حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه أجمعين إلى يوم الدين. Xelqê alemê me muweffeq bike ji kelamê xwe yê qedîm re hezkirina wî, mihebeta wî, emelkirina pê û fehma wî ji me re, ji misilmanan re me bike xizmetçî jê re heta huzûra xwe ya û ehlê me jî. Hindî dersa me îro tefsîra Keşaf, sûreyê Mulk, tabî bûya nika de ma Herhalde du cuzî, Tebarek cuzî û Emme cuzî tesîr diqedin. Sûrê Milk, Tebarekellezî biyedîl milku, a lefzê milkê navê sûre bi vê kelîma hatiye gotinê, nav jî ji vê derê tê girtin. Ev sûreyê Milk mekkiyetun li Mekkeyê Mukerreme nazil bûye, wehye vî sûreyî selâsûne ayeten, 30 ayet. We tusemma çawa ku navê wî sûreyê Milk e, navê wî El Waqiye wel Munciye. Sûreyê Waqî jî tê gotinê, sûreyê Muncî jî tê gotinê. Pekî mana Waqiye û Munciye çima Waqiye û Munciye tê gotinê? Lienna evî sûreyê Milk ya Waqiye Munciye teqî We tuncî qarîaha min ezabil qebrî, muhafazet dike û wî tuncî wî xelas dike ê ku wê bixweyne di piştî limêja Îşayê de wî ji ezabê qebrê xelas dike. Weya her rojê ku bixweyne wî ji ezabê qebrê xelas dike. Yanî ezabê qebrê jê tune. Yanî ev ya evî sûreyê açık bir îbareyle Sîxurta ezabê qebrê ye, yanî nayê ku meriv têkeve ezabê qebrê û roja qiyametê jî ji meriv re şefaetcî ye li ba Xwedê înşallah meriv pê xelas dibe û ji nav dibe. Bismillahirrahmanirrahim Tebarekellezî biyedihil mulku ve huve alâ kulli şeyin kadîr Ellezî xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ehsenu amela ve huvel azîzul gafûr. Ellezî xeleqe seb'a semawâtin tibâqan mâ terâ fî xelqir rehmâni min tefâwut ferci'il besere hel terâ min futûr. Xelqê me di vî sûrey tebarekê de dibê kî Tebarekellezî munezzeh, alî ye, mezin e ew Xwedayê ku biyedîhî bi teserrufa wî ye. El milku milkiyet bi teserrufatiya wî ye. Yanî El maliku yeteserrefu fil milkî keyfe yeşâ. Em temam mexlûqê wî ne, milkê wî ne, di milkê xwe de çawa bixwaze teserrufatî bike ew ê bike. Baran bibarîne, baran nebarîne, şîn bike, şîn neke, rizq bişîne, neşîne, me sax bike, me bimrîne, nîmet bide me, ji me kesmîş bike, Qencî bi me bike, belayê bide me, yanî temam teserrufatî bi wî. Wewe ew Xaliqê ku bi destê wî ye teserrufatî, ela kullî şeyin qedîr, ew qudreta wî li ser her tiştî heye. Her tişt di binê meqdûriyeta wî de ye, tişkî ku ji qudreta wî derketibe de tune ye. Ellezî, Tebarekellezî, Ellezî. Ew Xwedayê ku xeleqel mewte wel heyate, xulqa mirinê kiriye. Yanî mirin çi ye? Mirin yanî ew jî hebûnekî ye, ew jî varlixkî ye çimkî xelq hatiye kirinê, mexlûq e. Piştî ku mexlûq e ew yanêka jî. Dengê te hat birînê Seyda. Alo. Efendim. Ha. Efendim. Kerem ke zuna. Dengê te li ba min hate birînê belkî bela ba min be. Ha tamam peki. Xeleqel mewte xulqa mirinê kiriye yanî ew mirina ku tunebûna heyatê ye weya Heyat pê dibe tune. A xulqa wî kiriye û wel heyat e û xulqa saxiyê jî kiriye. Yanî ku tune be bike hebûn. Mirî be sax dike. Çima xeleqel mewte wel heyate, xulqa mirinê û saxiyê kiriye, liyebluwekum, ji bo ku Xweda denema we bike, tecrîba we bike, eyyukum ehsenu emelen, kîja ji we cîhet emel va daha baş e, yanî kîja ji we emelê wî daha mutî'ê ji Xweda re ye, Bêemriyan nake, di îtaa Xwedê de saxlem e, emelê baş dike, emelê ku bibe sebebê cezayê wî bide fedîkarkirinê wî emelî nake. Weha Xweda El-Ezîzû Xalibê li ser her tiştî ye, ê ku bêemriya wî bike întîqamê jê distîne, El-Xefûrû ê ku tewbe bike ji maasiya ji gunaha, Xwedê Teala gunahê wî distrîne wî efû dike. Ellezî ew Xwedayê ku xeleqa seb'a semawatîn tibaqen, xulqa heft asîmana tebeq li ser tebeqê. Yanî asîmanê ewel li ser erdê, evê didiya li serê yekê, ê sisiya li serê didiya, bûy haway çawa ku mesela tu pîne li ser pîne dixî, ev jî tebeq li ser tebeqê ye. Ma tera fî xelqir rehmanî, tu navînî di mexlûqê Xweda de mîn tefawîtîn, tişkî ku ne minasibê hev be, ne oygunê hevdû be, tu di mexlûqê Xwedê de tişkî ne oygun, oygunsizî, minasibetsizî û li hevdû neke, ji hevdû re zid be we ya xwe de eybdarîkî tê de hebe, kesîn kes Tiştî ewa di mexlûqê Xweda de nabînî, çimkî en wekî ku ya ku Xezalî dibê weleyse fîl îmkanî ebde'u mîmma kan, ev ya ne li gorî quweta Xwedê û li gorî qudreta Xwedê, ama li gorî ku en xweşik çêkiriye ji ya daha xweşiktir çêkiriye. Tu nabînî min tefawutîn, tefawutkî nabînî, ferci'il basere, Çavê xwe vegerîne tekrar li mexlûqê Xweda li asîmana binêr. Tera tu dibînî mîn fitûrî ji şeqekî ji ku ji hevdû çirandinkî we ya tiştekî ku ne oygunê hevdû be bi hevdû neke tiştekî wisa dibînî nabinî yanî tu çiqa ne carkî bi hezarcara di çavê xwe bigerînî li asîmana li mexlûqê Xwedê tiştekî ku tê de oygunsizî hebe tune ye. Xaliq dibê Simma rci'l basere kerreteyn di pey de piştî ku te carkî vegeran lê nêr cardin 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 yanî ferci'l basere kerreten ba'de kerreteyn car pişt carê mêzeke binêre hel tera kerreteynî yenqelîb îleykel baseru ê vegere bi bal te va çav xasî'en zelîl wehewe hesîrun ew ê ev çavê ku Te jî hesîr be yanî tiştekî ku ew ê bibîne zelîl be tiştî ku ê bibîne ku tebayunsizîkî neuyunsizîkî ku bibîne tune ye. Seyda xasîen çi ye hesîrun çi ye? Xasîen hesîrun. Yenqelib erci'l besere kerreteyni yenqelib ileykel baseru ew ê çavê te vegere xasîen hesîren. Seyda Hesîr bi mana rehetbûn e Seyda mana te'b e. Kelîl kelîlun min ke Seyda. Zelîlen dibê saxîren zelîlen û dibê enê saxîr zelîl heqîr yanî tiştekî ku ew bibîne tune ye ew ê ek be yanî saxîr ek be yanî wekî ku dişmîş bibe. Û we we hesîrun yanî ew ê kelîlun ji. Te'b, te'b. Te'b be yanî ku tiştî ku bibîne tune ama boşî boşîne binere ji hewa ye tiştî ku ew bîne tune ye ew bê mane. Yanî weka Seyda dibê heta çavê te rehet bibe lê binêre tu tefawitekî nabînî. Tiştî ku tu ne oy gunê ev dû be tu bibînî tune. Îca tebareke mana. Teala we teazeme, Xaliq alî ye, mezin e, alî û mezinî ji çi ye? An sîfatîl mexlûqîn e, ji wesfê mexlûqa, ku mexlûq wesfê mexlûqa çi ye? Ku teheyyuz e, cism e. Ereb e, reng e, lewn e, di zemanê de ye, di mekanê de ye. Ji tiştê ku ew wesfî mexlûq in, îndî çi mexlûq dibe bira ew bibe, Xaliq ji wan wesfê mexlûq mezin e û alî ye, ji wan wesfa minezeh e, temiz e, paqij e. Kîja ji wan wesfê mexlûq minezeh û alî ye, Ellezî ew Xwedayê ku biyedîhî bi destê wî ye el-milku, milkiyet, teserrufatî bi destê wî ye. De îja milkiyeta ela kullî mewcûd, milkiyeta her tiştî teserrufatî bi destê wî de ye. Çawa bixwaze weka wî dibe. Yanî bixwaze şîn bibe erd ew ê şîn bibe, bixwaze nebe nabe, bixwaze hişk bibe ew ê hişk bibe. Çawa bixwaze weka wî ye. Bixwaze bibarîne ew ê bibarîne. Bixwaze nîmet bol bike ew ê bol bike. Bixwaze qitliq bike ew ê bike. Çawa bike ew ê bike. Wehuwe xaliq ala kullî ma lem yuced mîmma yedxulu tehtel qudretî, li ser tiştê ku mewcûd nebîye, yanî hê çê nebîye û dikeve binê qudreta îlahî, Xweda ala kullî şey'în qedîrun, qudreta wî heye, yanî her tişt di binê qudreta wî de ye. Îca gotiye, Ellezî biyedihil mulk. Seyda, Efwen, çima viya wî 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 li wê derê qeder kir? Yanî got we ma lem yuced ma tehte mimma yedxulu tehtel qudretî çi ew çi dixwaze? Wewa ala kullî ma lem yuced mimma yedxulu tehtel tiştê ku zatê ku mewcûd be Ku mewcûd be, li ser mewcûdê zatê qadir e û yê aniye meydanê. Yanî ew evê tiştê ku yê çê nebiye jî û di ji mimkînat de ye a li ser wî jî qadir e. Seyda ez bêjim viya terî di ayetê de dibê kî? Dibê ala kulî şeyîn ê ku hene Xwedê li ser wan qadir e di ayetê de wî dibê. Îja ê ku tune ne di şerhê de dibêje. Dibê tiştê ku tune ne jî Xwedê qadirê li ser wî ye jî. Tune be jî ku ey bê meydanê qudreta wî ser wî. Îca we zîkru li yedî. Seyda efwen efwen ecele neke zolamê te me. Mezhebê Mu'tezîliya me'dûmê me'dûmê muhal Xuda ne qadirê serê ye. Dixwaze viya di vir de bêje ha. Mesela me'dûm heye, me'dûmê me'dûmê meqdûr heye û me'dûmê xeyrê meqdûr heye. Ew dibên me'dûmê xeyrê meqdûr Xweda ne qadirê serê ye. Seyda ji xwe got, got me'dûmê ji mimkînat a. Ê wexta mimkînat be mehal ji xwe derketin. Îşte a di vir de ew dixwaze li ser mezhebê xwe tişkî vêja. Ma ser mezhebê xwe, ma qey ma qey mezhebê te de jî wisa nine? Na, na mezhebê me de wisa nîne. Şey. Çawa mezhebê mezhebê te xweda yekî bîna xwe kare çêke? Na seyd ez welamê seyda me. Di wê di wê de re binê re viya zû hê wextê em fêra bûn seyda kişî me re gotibû me min şey di şeyê de Mu'tezîlî û Eş'erî ji hev diqetina. Binê di li wê de Tamam dibêje. şey ew şey li ser weka mirinê ecêba şey e ne şey e yanê me'dûm me'dûm şey in ne şey in di wê derê de tamam feqet viya dibê mimma yedxulu tehtel qudretî ma yedxulu tehtel qudretî demek ma lem yuced tamamê wan na ew tiştê ku di binê qudretê de ne yan emsalê xwe xweda çê nake ne ji mimkînat e ew ha. Mesela mesela tişkî dibêjim. Dibe kî heta yedxulel cemelu fî semmil xeyat. Xwedê semma xeyatê mezin bike, devê tê de derbas bike, devê bike semma xeyatê de ama wî gewdê mezin wê xula bike. Yanî hinkî tişt hene, tişt hene hinkî ku îmkansizîn tê de heye, yanî îmkansizî tê de heye. Li li tîbiyê xêra xwe paşê binêrin, eway li wê derê dibê dibê viya li ser mezhebê xwe dixeber da, wî way di wê der da heye, loma ez dibêjim a. Yanî pekî viya dibêjim ji te re. Dibê qed ulime enne el-murade minhu el-ma'dûm ellezî yedxulu tehte el-qudreti dûne ğeyrî we meqsûdu ri'ayet-tibaqî. بذكر الموجود والمعدوم بين الفريق. قال صاحب التقريب وفيه نظر لأن الشيء إما أن يختص بالموجود أو يشمل الموجود والمعدوم على المذهبين، فلا وجه للتخصيص بما لم يوجد مع انضمام كل إليه، اللهم إلا أن يقال خصصه به ليغاير ما قبله إذا خصصه بالموجود. Ev ya mewcûd ev yê pêşîn mewcûdê hebûyî ev ê ku îmkana hebûna wî çêdibe texsîsa wî ye. Erê ya işte ew ew firq firq wê de tike nava mezhebê xwe. Yanî ez wan. Ev dibê ev dibê çima ku go ma lem yuced li ser ma lem yuced tîne mutabeqeta vî cumlê û cumlê beriya wî tiştê hawê ku Mela Fadil bû ew kî bû yekê go yanî ji bo mutabeqeta wî mewcûd ji xwe derbas bûne. Îja got ma lem yuced jî yanî me'dûma jî. Ew ya li ser wî dibêje. Çê bibin çê bibin. Ana mesela tiştê ku çê nebûne xelas e. Mesela em bijin heta ana însan çê bûye ji apê de jî însanê ku hê çê bibin heye. Mewcûdatê ku çê bibin hê pir in yanî vana tev hene vana tev dikevin berê yanî bûya wê tev hebe. We zikrul yedî ku gotiye bi yedîhil milkû Ev ya mecazun anil îhatati bil milkî, mecazê ji îhata bi milkê ye, yanî ku di bin destê wî de ye, mana wî ev e ku di teserrufa wî de ye, di qebda wî de ye, yanî tiştekî ku jê ji milkiyeta wî, ji teserrufata wî xelas bûbe, ayrılmîş bûbe, ya ku îmkana Xwedê negihîje tiştekî wisa tune ye. Û wel îstîlayê eleyhî û îstîla bi xaye jî mecazê ji îhata bi milkî ye û îstîlaa li ser bi milkî yanî ku temamê milkê di bin qudreta wî de ye, di binê destî wî de ye. Îca xeleqel mewte wel heyate, mewt û heyat îste dine heyatê bêje, wel heyatu ma yesihhu biwucudihî el îhsas. Makiye ku sehîh e bi hebûna wî mayî, sehîh e bi hebûna wî hîssek çêdibe. Yanî ku meriv hissa hebûna wî weya xwe de yanî hissa tiştî jê dikeyî. Ji rengekî, ji dengekî, ji îlla hebûnkî wî heye. Demek heyat manayî ev e. Weqîle, qîle gotiye heyat ev e. Ma yucibu kewne şey'i hayyen, Ew mayê ku dide wacibkirinê bûna şeyî sax be, dîrî be yanî heyat tê de ye, yanî kewna wî sax e, heyat e. Wewe, ew ma yucibu kewne şey'i hayyen çi ye? Ellezî yasihhu minhu en yu'leme we yasihhu minhu en ya'leme we yeqdire. Yanî mana ku ma yucibu kewne şeyi heyyen waxud ma yesihu minul heyatu ev ya çi ye? Yesihu minu sehîh e ji wî şeyî en ya'leme we yeqdire. Yanî ew bizanbe we yeqdire û teqdîr bike. Belê. Îca ev ya saxî, tarîfa saxîtî heyatê ev e. Wel mewtu, mewt edemu zalîke fîhî, edema zalîke ev yesihu minul heyatu ve ya yesihu minu en ya'leme ve yeqdire, ev ya tunebûna wî fîhî di mirinê de tunebûna wî. Yanî ev tiştê re tune. Ya'leme ve yeqdire ve yaxud de tarîfa ewil ku digo ma yesihu bî wucûdî el îhsasu a ev ya tune be jêr tê gotin çi tê gotin mirin. Ez olan yanî ew li binî întisaf lê ew dike wisa xeber de yanî wel mewtu edemu zalîke yanî mirin Mirin nesaxbûn e. El-însaf bi mezheb el-qederiyeti enne el-mewte adem. Mirin edem e. Ama ve îtîkadu ehl-i sunneti ennehu emrun wucudiyyun yudadun çimkî Xweda divê xeleq. Wexta ku xeleqe be seyda. Dême heye, varlixa wî heye. Ama evê varlixa yê ku em nizanbin, nezanbûna me Delaletê li ser hebûna wî, tunebûna wî nake, nezanbûna me ye. Mene. Ennehu emrun wucudiyun yudadul heyate. وكيف يكون عدما وقد وصف بكونه مخلوقا وعدم الحوادث أزلي ولو كان المعدوم مخلوقا للزم وقوع الحوادث أزلا. أجاكم معدوم ولو كان المعدوم مخلوقا للزم وقوع الحوادث وقبنا حوادث أزلا وهو ظاهر البطلان. إذا ألو. يضاد الحياة ومخلوق. بله. أو قتل. ومعنى خلق الموت والحياة إيجاد ذلك المصحح وإعدامه. إيجاد إيكم مصححة أن يعلم ويقدر ويأخذ أن يعلم ما منه الحياة ما منه أن ما يصح بوجوده الإحساس ويجب كون الشيء حيا أبا وإعدامه إعدام الشيء إيجاد الشيء ذلك المصحح وإعدامه إعدام الشيء وإعدامه أظن evet. إيجاد ذلك المصحح وإعدامه يعني أو مصحح إنسان أم بيجن تيدا إيجاد يعني وي روحي مالي. ومعنى خلق الموت والحياة إيجاد ذلك المصحح وإعدامه إعدام المصحح. المصحح شبه الذي يصح منه أن يعلم ويقدر أن حياته وخلق الموت جاء إعدام ذلك المصحح يعني يصح منه أن يعلم ويقدر أبي تنبونا. يعني وي رادك ها وي يعني مثلا إنسان فهم دك حس دك أبي مصححا نوصل إيجاده وي مصحح يعني وي روحية وإعدامه وإعدامه وي روحية أما إعدامه وينين أزولم أدفين نبي أوي مصحح شيء مقصود مصحح شيء. ألو. ألو. إيجاد ذلك المصحح بدخل الذي يصح أن يعلم ويقدر. إيجاد موت إعدام إعدامه صحيح. أه؟ إعدام مصحح. إيه؟ والمعنى خلق موتكم وحياتكم أيها المكلفون. يعني السيدة عفوا أنا طيب مصححي قلت شيء. وهو حياة الذي يصح منه أو تشتكي الصحيح جوي ويتشتي أن يعلم ويقدر. تمام. وبزنبا أو تقدير بك يعني. تمام. تقدير تشتكي. تمام. مرن إيشا عدم ذلك فيه عدم ذلك ويعلم أن صح أن يعلم ويقدر عدم بيد مرني. إذا معنى خلق الموت والحياة شيء إيجاد ذلك المصححي مصححي أن يعلم ويقدر أدي حياته وإعدامه إعدامه وجد شيء موت. يعني وي canlılığı az ona. Yani وي canlılığı ku فرق دكا وحس دكا وسائلا أو مصححة وإعدامه وإعدامه. بله. إعدامه وي مصححي أو يمر. بله. الكتنة. والمعنى معنى آية كريمة هذا خلق موتكم وحياتكم أيها المكلفون خلق عالم خلق مرنا وحياة وكرية ليبلوكم جبو دنما وبكى تجربة وبكى كي جوا دا عملي باش إجا وسمى علم الواقع منهم باختيارهم بلواء خلق عالمي أو علمك واقع به منهم أو علمك واقع به جوان إنسان مخلوق ده واقع به باختيارهم باختياريوان وإنك اختياريا باشية ريا طاعتك كن وإنك جي اختياريا ريا نباشية كن إجا أذ. Ev îlmê ku waqi dibe ji wan bi îxtiyariya wan Xweda navê wî belwa daniye, wehye belwa çi ye? El xibret yanî denemekirin, tecrîbekirin. De îca semma îlmel waqi'i minhum belwa îstîare min fi'lil muxtebirî el muxbere el muxtebere. Îca navê ew îlmê ku waqi dibe ji mexlûqê bi îxtiyariya wan ku başiyê we ya xerabiyê dikin a ev ev waqibûna wan navê wî belwa daniye, belwa çi ye? Deneme ye. Îstîara ji fi'la muxtebirê ê ku denema ku yek vê meselê ya zane ya nizane. Denema muxtebir denema kê dike? Muxteberê dike. A îca ji ji fi'la muxteb ev ye jî ku dibê Xweda denema we bike. Halbikî denemekirin xwe Xwedê pê zane. Kî başiyê dike, kî wê xerabiyê bike, kî wê çi bike, kî çawa bike, kî ehlê cehennemê ye, kî ehlê cennetê ye, kî çi emelî bike, Xwedê tev jiya pê zane. Ev yanê ka teşbîha wî çi kiriye? Ji vê deneme îstîare kiriye ji wê fi'la muxtebirê yekî ku denema mesela sinavekî dike, muxteberê Denema wî dike ka çiqa puan disîne we ya çiqa not disîne çiqa yukselma wî heye a wekî a xaliqê alemê a teşbîha wî ya we ye. Muxtebirî muxteberê ye ey ya xaliqê alemê jî çi dike denema meriv dike denema emelê meriv dike ku meriv ka çawa ye jî înşa nikara yanî teşbîha halê mukellefê muxtar ku mimkinê ji fi'lê û taet û îbadetê ye, bi halê muxtebirê ji muxteberê ji bûna diya nika hatiye îarekirinê diya ji dî tiştiya nika. Mene. Îca we nehw benzerê viya qewlû teala Welenebluwennekum hetta na'lemel mucahidîne minkum. Di ayetê kerîme de lenebluwennekum yanî ku haşa Xweda pê zane mena ku ew ê denema we bikim yanî wekî însanê ku denema yekî dike ku di wî tiştê ku denema wî dike tê de başerî ye, başerîsiz e, notê wî derdixe qarşî her kesê ji bo ku her kesê dûrima wî bizanbe ev yanî ka jî Rebbê Alemê wisa deneme dike, tecrîba meriv dike ku kîja ew ê herba di riya Xwedê de bike û kîja wê neke. Îca tiştekî dî sualekî din a ku Zumexşerî dike, Fein qulte min eyne tealleqe qewluhu eyyukum ehsenu amela. Ev eyyukum ehsenu amelen lenebluwen le çi ayetê kerîme de weleneb çi hela ayetê xweyne ji min re. Ez ona weleneb. Liyebluwekum eyyukum şeyda liyebluwekum eyyukum ehsenu amela. Tamam süper. Evet. Adêca ev eyyukum ahsenu amela mutaalliqê bi çi ye? Adêca ez dibêjim kî eyyukum ahsenu amela mutaalliqê bi fi'la belwayê ye liyebluwekum va ye. Îca wê gavê pekî dibe çi jê ra? Eger te wiha bêjî qult. Ez dibêjim kî tealluqu qewlî eyyukum ahsenu amelen bi fi'lil belwa qultu ez ê bêjim Ji çi cîhetî va mitealliqê belwa liyebluwekum ye? Min heysu innehu ev belwa leyebluwekum tedammene ma'nel ilmî di zimnê xwe de mena elîmê girtiye di mef'ûla xwe şiye. Fekeennehu qîle wekî ku ewa bêje liya'lemekum ji bo ku Xwedê Teala we bide zanînê eyyukum ehsenu emele yanî ji we Emel cihetî ve kîja duha emelî wî baş e ji bo ku bi we bide zanînî Xaliqê Alem. Ev cimlê eyyukum ahsenu amelen mef'ûlê didîye ji bo ya'lemê re ne mu'elleq bil amil. Efendim Şeyh. Gurînkî tê. Wala mîkrofona min îro alî min nake. Îdare bikin ez heya çê dikim. Belê. Êda ew hemzê îstîfhamê eyo wana gere piştê fêlê talîqê were. Mesela piştê elîmtû wana heye ya. Ja Şêla. Dîsa wê de eyo hatiye çima gere beriya wê jî elîme û zanne û hesîbe wana were. Ji ber wî dibê yanî Şêla çima. tu biza ev liyebluwekum tu gotinê xwe da mana elîmê digire mefûla jê re. Ama di vir da muellequ anhel amilû ne çimkî muellequ anhel amilû dikeve dewsa du mefûl. Ev yenê ka mefûl. Kî wa dibêje fein qulte elîmtu ezeydun ehsenu amelen em huwe Zeyd ehsenu amelen ya huwe Emr diyelim. Ev cimlê elîmtu ezeydun ehsenu amelen em huwe evî cimlê anêka di şûna mef'ûlî di diya de ye ne muellequ anel amil. Kanet hadîl cimletu waqi'etun mewqi'es sanî min mef'ûleyî ji mef'ûlê elîmê ev jî eyyukum ehsenu amelen mef'ûlê diya ji bûna liyebluwekum ye. Kema teqûlu tu dibêjî elîmtuhu huwe ehsenu amelen. Çawa ku tu mef'ûlê diya bi cimle bînî bê îstîfham cimletê ev ya nêka jî cimle ye muellequ anhel amilû nîne. Îca tişkî din wa mêrik ji xwe dibêje, Fe in qulte etusemma hada ta'lîqen. Wa te bi îstîfhamê aniye evî bi ser mef'ûlê diya bî eyyukum amelen te îstîfham. Ta'lûm qulûba daye. Wê daye ef'alû qulûb çi dibin? Wê de lafzê ef'alû qulûba emel nake lafzan ama di manin de emel dike çimkî têne dike. Yani التعليق إبطال العمل لفظا لا محلا على سبيل الجواز. Sebîlî vücûbî şeyda. Ta'liq vücûbî şeyda ilga cewazî. إلغاء جواز. Şimdi ta'liq îstîfhamî belê şey. Qultu la ta'liq nayê gotinê. Çima إنما التعليق أن توقع بعد ما يسد مسد المفعولين جميعا. تعليق di mayê ku qaîm bibe di meqamê du mef'ûla de. Êdiya nika qaîm ne di meqamê du mef'ûla. Çimkî liyebluwekum kum mef'ûlê wî ewel heye. Ê wiha de eviya çûne mef'ûlê didiya eviya re ta'liq nayê got. Ke alimtu eyyuhuma amr ve alimtu ezeydun muntaliqun. Ama eyyuhuma amrun ezeydun muntaliqun her du jî ketine dewsa her du mef'ûla ji viya re ta'liq tê gotinê. Ela tera tu nabînî kî ennehu la fasle ba'de sebqi ahadil mef'uleyni la fasle beyne en yeka ma ba'dehu musadderen bi harfil istifhami ve gayre musadderin bi. Tu nabînî ku tu faslekî di piştî ku mef'ûlekî dibihire faslekî di nabeyna en yeka ma ba'dehu ma ba'dê wî mef'ûlê sanî çi musadderê bi herfa îstîfhamê be çi ne musadderê bi herfa îstîfhamê be tu faslekî di nabeyna wan de tune çawa te got eyyuhuma ehsenu amelen tu bêjî û tu bêjî liyebluwekum eyyukum ehsenu amelen tu bêjî liyebluwekum liyebluwekum huwe ehsenu amelen jî dikarî bêjî. ولو كان تعليقا أجب تعليق منا لاقترت الحالتان لافترقت الحالتان. أو هذا حالة جاب دقش بنا. يعني حالك مفعولك يبقى وحالك هذا مفعول بنا أو جاب دقش بنا. كما افترقاتا في قولك علمت أزيد منطلق وعلمت زيدا منطلقا. دمكي وقتك الدوسة هذه مفعولة شو مفعولة دي مرفوعة يعني جملة قال إيه نكال في جي باطنة وببيا تعليق وهذا بزر قيانا كتا دوسة هذه مفعولة إيه دي الدوسة مفعولة فرق عندنا بين. E Zeydun muntalikun û alimtu Zeydan muntalika da firqa wî ye. Firqa wî çi ye? Ku e Zeydun muntalikun ji bo ketiye derca her du mef'ûla ev yanî ka telîq e ama Zeydan muntalikan ji bo ku her du jî mensûb in her du jî mef'ûl. Eger di vir de jî ku keta dewsa her du mef'ûla wê telîq bûna ama ketiye dewsa mef'ûlekî mef'ûlê sanî cumle hatiye wekî cumleyên telîq tê re nayê. Belê. Pekî ehsenu amelen, mana ehsenu amelen çi ye? Qîle exlasuhu ve aswebuhu, en xalisê emel, en rastê emel. Hem gerek xalis be, hem gerek rast be. Çima? Liennehu îzâ kâne xalisen gayre sewabin. Ji bo Xwedê dike emma rast nake. Nimêja nîvro çar rik'eta nake pênc rik'et. Nimêja esrê şeş rik'et. Dibê çiqa pir bikim da xêr. Hêviya nabe. Gere çiqa îxlas be jî nabe. Lem yok. Fekena îzâ kâne sewaben çar rik'eta dike emma geyre xalisîn. Îxlasî ne riyakarî dike dîsa jî qebûl. Fel xalîsû emelê xalis ev e. En yekûne li wecihillah ji bo Xweda ve sewab û emelê sewab jî en yekûne ale sunne uygunê sunneta riya ku Pêxember çawa aleyhî selatu we selam û alî we eshabîhî we sellem be ger li gorî wî be ku ne li gorî wî be na. Ve anîn nebiyî sallallahu teala aleyhî we alîhî we sahbîhî we sellem ennehu Pêxemberê Xweda telaha vê ayetê xwendin, Tebarekellezî biyedîl mulku ve huve alâ kullî şey'in kadîr ellezî xeleqel mewte vel hayate felemma beleğe qewlehu eyyukum ahsenu amelen qale Pêxemberê Xweda ava bû Eyyukum ahsenu amelen yanî eqlen yanî ji eqil cîhetî ve daha kî ji kelamê Xweda daha xweş teleqî dike, digire. Û ewre'u en meharimîllahî ji heramê Xweda daha xwe dûr dike. Û esre'u fî taetîllahî di taetê Xwedê de daha ecele dike. Yanî, ana ahsenu amelen, eyyukum ahsenu amelen, eyyukum etemmu aqlen anillah. Yanî ji girtina bi fehmkirina ji kelamê Xweda ku bigire daha ji we tam olarak kî daha bêtir tam olarak dikare bigire. Û fehmen lî exradî ji bo xaya kelamê Xweda Xwedê çi gotiye xaya wî çi ye kîja eqlê wî daha fehma wî daha zêde. Wel meradu xaya ev e, ennehu xaliqê alemê. Ez vonan ehradihi damîra hayê ra efwen seyda. Yanî eyyukum etemmu eqlen anillahi we fehmen li exradihi exradê Xuda. E seyda. Tamam. Xaya Xweda ji vî kelamê wî çi ye, çi ji me re dibêje em jê fam bikin li gor wî emel bikin. Îca bi eqlî wî zêde digihîje. Ana jî heta ana jî Di kelamê Xwedê de heta dinya jî hebe jî heyrandin û heyrandin e. Mene. Çiqa bê gotinê hindik e. Mene. Wel meradu ğaye ev e, ennehu xaliq e'takum el heyate elletî, Xweda wê heyatekî wisa daye we ku teqdirûne bîha qudret dikin bi wê heyatê alel emelî. Hûn bi wê heyatê Xwedê qudretekî daye we û hûn karin îtaa Xweda bikin. We testemkînûne mînû û îmkana we digihîje ji emelê. We sellete aleykumul mewte Xwedê Teala sadece heyat nine mirinê jî muselletê ser we kiriye. Yanî ku hûn heyatê tenê nîne hûn di pey vê heyatê de jî hûn ê ji dinyayê herin. Ellezî ew mirina ku huwe ew mirin. Daîkum gazî we dike îlâ îxtiyaril amelil salihî alel qebîhî ku win gazî we dike ku win îxtiyariya emelê baş bikin li ser emelê xerab. Çimkî mirin heye, çimkî huzûra Xwedê heye, çimkî ceza heye. Lienne weraehu di piştî ewê de, di piştî ewê heyatê de, piştî wî de, Di weraehu el-be'su bi teqe di piştî ewê de mirinê ye. Na na piştî mirinê de şandine ye. Yanî şandine ye. Weraehu piştî mewtê de el-be'su heye. Wel-ceza ellezî la budde minhu. Hem behs şiyandina ji qebrê heye, saxbûn heye û hem jî ew cezayê ku îllah gere bibe yanî lazimî ye gere çêbibe. Pekî ev jî tamam, tişkî din ma. Ve qeddeme el-mewte alel-heyatî, ewilî got qed got çi xeleqel-mewte wel-heyat. Çima teqdîma mirinê li ser heyatê kir? Çimkî mirin qorxunc e. Heta Hezretî Mûsa aleyhîsselam wexta birê xwe dike qebrê Hezretî Harûn, awa lê dinere ew ê tişta bavê serê, dibê ya Rabbî çiqa ecayîb, çiqa zehmet e, çiqa zor e. Ji viya zortir çi heye ya Rabbî? Ya Rabbî merhemeta te. Xaliq dibêje kî ya Mûsa? Ew bê ku bi sebîtî xulqa wî kiriye, wî mezin kiriye û merhemetê kiriye, rizqê wî daye, heta vira aniye, a di vê dere de jî daha merhemetan pê re ye. Belê ya Rabbî tu rehmê li me bikî. Feqeddeme el-mewte alel-heyate, çima? Li'enne aqwe-n-nasi da'iyen ilel-ameli, li'enne aqwe-n-nasi da'iyen ilel-ameli men nesebe mewtehu beyne eyneyhi. En quwetlî însana, en quwetlî nasa ku gavî mer dike bal emelê ve en quwetlî ev e. Evê ku nesebe mewtehu, mirina xwe diçikîne beyne eyneyhi, mirina xwe dide nava çavê xwe daîma wekî ku li mirinê binere, her anî çin dike ku bimire, di ber mirinê de ye, awsa li gorî wî hawayî emel dike. Fequddime Fequddime yanî tê teqdîmkirin. Çima? Li'ennehu fîma yerci'u ilel garadil mesûqî lehu'l ayetu ehemmu. Ev mirin tê teqdîmkirinê, xeleqel mewte, teqdîma mirinê tê kirinê. Çima teqdîma mirinê kirinê? Li'ennehu mewt fîma yerci'u ilel garadil mesûqî lehu'l ayetu Di wî mayê ku vedigere bi bal xaya ku ayet ji bo wî hatiye zikirkirinê, a ew ya ehem û daha önemlî ye. Önemlî çi ye ku meriv bitirse bêemiriyê neke û taetê bike. Ehem û yanî mewt, afwan, yanî mewt daha muhîm e. Mewt daha silqa meriv dike, daha Sewqa meriv dike bal emel va. Ji gunaha ditirsîne sewqa meriv bal ezab va dike. Bal taetê va dike estağfirullah. Ez na fequddîme yanî fequddîme el-mewtu li'ennehu el-mewt ehemmu muhîmtir e ha fîma yerci'u ilel xeredil mesûqi lehu'l ayetu. Ah ne wisa? Belê zona. Wehuwe xaliq Rabbê me el-ezîzu el-xalib ellezî La yu'cizuhu men esa'a al-amel. Galibekî ku ê ku emelê wî ne baş be wî aciz Xwedê wî aciz ew Xwedê aciz nake. El-Ghafuru limen tabe min ehlil isaati ê ku ehlê nebaşiyê be, ehlê gunaha be ku tewbe bike Xaliqê alemê ji gunaha wî derbas dibe efû dike. Îca ku kî wellezî xeleqel mewte wel heyate liyebluwekum eyyukum ahsenu amelen ve huvel azîzul gafûr ellezî xeleqe seb'e semawatin tibaqe Heft asîman çêkiriye tebeq tebeq li ser tebeqê mutabîqeten ba'duha fewqe ba'd. Seyda li wê tê li ser tibaqe ne ne bes e ya dirêj nabe pir. Ma ala keyfî kum ji keyfa we çawa Erê ayet a ew ayet dixwazî bira ellezî xeleqe seb'a semawatîn be al wê derê bise hûn zanin ew dirêj bû hinkî ya tamam. Dirêj bû rast bû. Eh em ser tîbaqen em ser tîbaq yanî ellezî xele li ayeta sisiya em ê sibê dewam bikin înşallah. Esabekumullahu xeyren kesîra emanet.